Grupu agrikultór sira presiza apoiu ekipamentus agríkola, nune'e bele hasa'e produsaun hare iha rai-laran. Hafoin entrega hein tratór ba grupu agrikultura iha Postu Luro, Munisípiu Lautém, Prezidente Autoridade Munisípiu Lautém, Mélio de Jesus hatete, governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta hatete apoiu ne'e nu'udar pasu ida importante tanba liuhusi apoiu sira-ne'e bele hasa'e produsaun iha rai-laran. Hanesan pasu ida ne'ebé ke importante tebetebes ba grupu agrikultór sira iha Munisípiu Lautém, liuliu iha postu administrativu, oinsá ita atu hasa'e produsaun nata hare iha Munisípiu Lautém. Pelumenus ita-nia espetativa, ita hakarak atu bá iha merkadu, mas ne'e sei prosesu nia laran, mas pelumenus produsaun ne'ebé ke iha bele sustenta ai-han lokál ba komunidade sira iha postu administrativu Luro no Munisípiu Lautém. Tuir xefe grupu husi Nautetu hatete, apoiu ekipamentu agríkola husi Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta ba grupu agrikultór sira-ne'e bele hakmaan sira-nia servisu, tanba durante ne'e sira halai natar ho ekipamentu tradisionál. Tanba ami kuda hare ne'e, ami viveiru ne'e, ami fokit ne'e mosu, ami selu ema, ami mosu, ami kole liu. Agora ne'e ami sente kontente uitoan tanba se ami nato minitu hirak ne'e, ne'e balu be di'ak ona ne'e. Irrigasaun mós ladún di'ak ba ami-nia natar, depois tratór mós la iha. Problema ne'e problema boot. Ami hakarak ami halai natar ida-ne'e, maibé problema tratór la iha. Jadi ami hein husi Luro mai mak foin ami fila ami-nia rai. Ha'u nu'udar komunidade to'os-na'in, natar-na'in, ami presiza tratór, ami husu ba Ministru Estadu bele ajuda netik tratór ida ba ami aldeia rua ne'e para ami mós hakarak halai ami-nia natar. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz hatete, servisu iha natar la'ós servisu fasil, nune'e governu buka meius atu ajuda grupu agrikultór sira, nune'e bele hakmaan sira-nia servisu no hasa'e produsaun rai-laran. Governu buka atu oinsá mak bele fasilita ita-nia agrikultór para bele halo kmaan sira-nia servisu. Depois habadak tempu ba sira-nia servisu, karik hektare ida durante ne'e sira kuda hare, karik loron rua tolu mak bele kuda hektare ida. Mas ho mákina ne'e bele se oras 2 de'it, ema ida de'it bele kuda hotu ona, ne'ebé ne'e hanesan benefísiu ida. Hakmaan sira-nia servisu, halo badak tempu ba sira, redús kustu ba sira-nia servisu kuda hare. Ne'e foin ida kuda hare. Agora ida kolleita ne'e, mákina ne'e halo servisu oin tolu. Ida nia ko'a, ida seluk nia hamoos, i depois nia hatama kedas iha karón laran. Buka atu moderniza ita-nia setór agrikultura. Uluk iha liu kedas kuatru governu, ita komesa ho fahe hein tratór, fahe tratór, hodi prepara rai. Mas agora, ita buka tama ona iha prosesu ida kuda hare no mós ba ko'a hare nian mós ita tama ona ida-ne'e. Tratór ne'ebé fahe ba grupu lima iha Munisípiu Lautém, postu Luro hamutuk 14, kompostu husi tratór liman haat, tratór ko'a hare haat no kuda hare neen. Dilma Suzeti, GMN.